Pwy yma sydd hefo anifail anwes? Faint ohonoch chi sydd hefo gath yn y tŷ? A llyfr chi ddeitha fi, sawl coes sydd gan eich gath chi? Dan? Pedair coes, ie. Y rhan fwyaf gathod efo pedair coes. Ond mi ydw i, y Steddfod yma, dwi ddim yn carafanio. Dwi'n posh. Dwi'n aros mewn tŷ yn Dinbych. Ac yn y tŷ, mae yna gath. A nes i ddim sylwi am 3 diwrnod. Does gan y gath ddim ond 3 coes. Felly dwi wedi gwneud cerdd i'r gath sydd efo dim ond 3 coes. Mi yw'n i am gath sydd â dim ond 3 coes. Mae hi'n gorwedd yn syllu hefo'i llygaid croes i fewn i'r tân ac am weddill ei hoes. Hon fydd y gath hefo dim ond 3 coes. Bydd yn bwyta lot gormod o jeli a chig. Mae hi'n llawer rhy fawr i chwarae mig. Yng nghynghrau'r gordewdra, mae hi'n Premier League. Y gath ddiod efo dim ond 3 coes. Ni fedar fewian, mae'n drefu fel oen. Mae'r cymdogion i gyd yn neidio o'i croen neu'n rwlio chwerthin nes eu bod nhw mewn poen wrth glywed y gath sydd â dim ond 3 coes. Yn stryd y dyffryn, mae'r llygod yn saff, yn rhedeg yn rhydd, yn cael digon o raff wrth i'r gath ei gwylio gyda'i llygaid craff, ond yn symud dim ar yr un o'i 3 coes. Ond be y roddodd i'r gath cyn gymaint o loes, wrth neidio i'r lôn mwyn cyrraedd y groes, bydd hynny'n gyfrinach am weddill ei hoes, druan a'r gath efo dim ond 3 coes.